Kak Aka. Kak Aka. Kak Iki. Kak Iki. Jadi? Sekel. Sekel. Mano PR-nyo? Sini. Halo? Jadi hari ini? Ya sudah, agek aku ke sano. Don, tolong gantike aku ngajar budak les, Don. Aku nak ke kampus, ado ujian dadakan, Don. Ya sudahlah. Ni budak mano galo, eh? Katik yang les apo? Ade. Apo? Ngapo kau dak les? Ndak, agek disuruh bayar lagi. Siapo nyuruh bayar? Ak Madon. Nah, sebelum kalian balik, ado bayar iuran 2.000 sikok wong. Halo, Kak, belum masuk ini, Kak. Cak mano aku nak top up ini, Kak? Oh, jadi mak itu. Cubo ngadep belakang.